Sumatera hana meurusan ngon peukara tanggal 26. Dan peukara rakan-rakan nyang sajan Pang Sumatera, jamaah GAM tuntut MoU, hana meurusan dan hana izin dan hareuem jak. Droeneuh GAM di teumpat, bék neupiké teuk, nyoe pane keulompok barô dan pane putra kalon, nyoe nakeuh geutanyoe ka masa dan ka saát jih GAM tapuwoe maruah balek. Jadi, seulama 16 thon, mungken geutanyoe han tatem-tem lé meusatu-silaturahmi, han tatem lé meusaboh, ka saléng tatunding, ka saléng salah peusalah, maka nibak uroe nyoe di Pasé dan di kubu almarhum-almarhum peumimpin-peumimpin geutanyoe, ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe nyang ka syahid bak geupeubuet peujuangan. Maka marilah geutanyoe uroe nyoe deungon tacok hikmah 16 thon ka peukara nanggroe nyang hana meuoh saoh lé, nyang hana tateupeue lé, nyang hana tateupat lé, kiban ka nyang na uroe nyoe geutanyoe saléng menyalahkan. Si A peusalah si B, si B peusalah si C. Maka uroe nyoe mari geutanyoe GAM tapeubeudôh lom, tabeudôh lom, tapeusaboh droe lom. Keupeue? Seumoga supaya bék rugoe ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe nyang ka keureubeuen nyawöng. Deungon geutanyoe ka taiem sia-sia peujuangan 29 thon nyang ka meupeujak oleh ureuëng chik tanyoe seumeunjak 1976 geupeunyata seulai lé Wali Teungku Muhammad Hasan Tiro. Ka tapeuseungab 16 thon, kon cit salah geutanyoe, kon cit beutôi geutanyoe. Uroe nyoe 16 thon nyata takalon hana teusoe peusalah dan hana teusoe peubeutôi. Maka mari uroe nyoe ureuëng chik lôn, aduen lôn maupun GAM nyang na di teumpat nyoe, mari tapeusaboh droe, tasatukan barisan supaya musoh neuk dipatuhi dan neuk teupati janji peue nyang ka pernah dimeujanji ngon geutanyoe uroe nyoe. Deungon tamé lom nan GAM, nan GAM nyoe bék sagai-sagai neuboh. Kareuna nan GAM uroe nyoe jithée oleh nanggroe-nanggroe luwa dan jithée lé pihak internasional. Maka uroe nyoe bék cuba-cuba rakan lôn meutuwah, ureuëng chik lôn meutuwah, neugantoe nan peujuangan deungon keulompok nyoe atawa nan keulompok jih. Tapi keumbalilah keupada GAM. Kareuna dasar tapeubeudôh nyoe jithée lé donya, jithée lé dumpeue, sehingga jimeudamé antara RI deungon GAM, nakeuh ngon nan GAM, kon ngon nan laén. Maka uroe nyoe, geutanyoe uroe nyoe kon untuk tapeubeudôh nyoe tajak tunding dan tajak peusalah po nyoe po jéh. Mari uroe nyoe geutanyoe tameusaboh GAM, saléng meudukong peujuangan soe mantong nyang ingin peubuet peujuangan. Bék saléng sijéh beuhana beutôi, sinyoe beutôi, geutanyoe uroe nyoe tabeudôh kon untuk tapeubeutôi ata droe tapeubuet, tajak peusalah ata gob peubuet. Tapi mari sama-sama geutanyoe pih tapeubuet, keulompok jéh pih peubuet, nyang pasti bak tujuan nyang saboh, kon tujuan nyang laén. Maka uroe nyoe musoh jikhém, geutanyoe ka meukeulompok-keulompok, ka seolah-olah ata tanyoe beutôi, ata gob hana beutôi bak peubuet. Maka mari uroe nyoe, aduen lôn, ureuëng chik lôn banmandum, tameusaboh, pat nyang salah tapeuteupat, pat nyang beutôi talanjut. Maka uroe nyoe harapan kamoe dari aneuëk-aneuëk droeneuh, wahai ureuëng chik lôn po teumpat. Jadi ureuëng droeneuh bék salah paham, nyoe dari pane, nyoe pat, putra nyoe misi, hana laén visi misi adalah saboh visi misi tanyoe. Peue nyang ka dimeujanji oleh pihak pemerintah Indonesia deungon GAM, nyang keu nyan peureulée tatuntut, peureulée tatuntaskan oleh GAM. Na pakat? Pakat. Nyoe nyang peureulée tautamakan. Jadi bék teugiur deungon bahasa-bahasa laén. Dan geutanyoe keulompok nyoe hana reuncana jak gantoe peumimpin, hana reuncana jak duek keu peumimpin. Peumimpin nyang ka na, nyang keu nyan peumimpin geutanyoe. Pakon tabeudôh geutanyoe? Kadang peumimpin geutanyoe geupike geutanyoe hana lé likot gobnyan, maka gobnyan mungken leumoh bak peubuet. Maka tabeudôh geutanyoe ilée. Watée han neutem gobnyan, barô tatanyong pakon han neutem lé. Dan éh na ka dan kiban ka. Maka uroe nyoe mari tapeusaboh droe geutanyoe, tapeutanyakan atra 16 thon atra peujanjian MoU Helsinki deungon Gerakan Aceh Merdeka nakeuh RI, nyoe tapeutanyakan bak peumimpin-peumimpin, peu kheueh peumimpin GAM, peu kheueh peumimpin RI. Nyoe tapeutanyakan, bék salah bahasa, tapeutanyakan kiban dan éh na ka, soe nyang ingkari atra nyoe mandum-mandum. Na pakat? Pakat. Jadi bacut cit lôn peutrang bak uroe nyoe. Nyoe tadeungoe isu, tangieng bak media, Bak tanggai 26 buleuen 3 jipeugah na demo, jipakat ureuëng. Kon nyoe? Tapi bacut lôn bi thée rakan-rakan meutuwah. Geutanyoe hana tapeusalah peujuangan gob beuh, tapi geutanyoe uroe nyoe beumeupeue visi dan beumeupeue misi. Peue misi bak tanggai 26? Peue misi tanggai 26 buleuen 3 nyang tadeungoe bak media nyang dikuar-kuar adalah tanggai 26 buleuen 3 tajak mita keuadilan. Soe peumimpin jih? Soe nyang ajak jih? Dan soe nyang pakat jih? Dan soe beutanggong jaweueb di atah nyan mandum? Peue nyang tajak Banda Aceh? Peue nyang tajak demo Banda Aceh? Meunyoe lagu tajak pinah ureuëng tajak peuduek laén ka seb. Hana guna. Tajak pinah ureuëng nyan tajak peuduek laén sama saja. Uroe nyoe kon peureulée pinah-pinah, kon peureulée gantoe-gantoe. Tapi uroe nyoe peureulée sama-sama tajak peutanggong jawaban, tajak tanyong bak peumimpin nyang ka na, bék lé tagantoe. Dan jamaah nyang sajan lôn uroe nyoe, ureuëng chik lôn, aduen lôn. Pada tanggai 26 buleuen 3, lôn seulaku Pang Sumatra, lôn hana izin untuk jak jamaah nyang sajan lôn uroe nyoe untuk jak tanggai 26 dan hana surohan sapeue. Dan kon cit jak bela po nyoe po jéh. Geutanyoe uroe nyoe hana pembelaan nyang salah. Tapi peukara tanggai 26 buleuen 3 nyoe cuma bak Facebook takalon jajakan. Tapi soe nyang beutanggong jawab? Nyang keunyan sagai bahasa daripada lôn tuan, pernyataan uroe nyoe dari lôn tuan dan rakan-rakan seperjuangan GAM tuntut MoU, nyoe hana istilah jak bak tanggai 26, hana soe bi peunutoh dan lôn sendiri hana lôn bi peunutoh dan lôn sendiri hana bergabung dengan peukara tanggai 26 buleuen 3. Hana urusan geutanyoe nyan peukara gob. Peue tujuan gob hana urusan. Dan geutanyoe pih uroe nyoe, nyoe memang nyan keupeuntingan peujuangan, silahkan. Silahkan, hana tatham cit. Tapi pakon geutanyoe uroe nyoe hana tajak, hana meupat uram ujong, hana muphom visi dan misi. Jadi geutanyoe bék talangkah barangkaho, hana soe tanggong jaweueb. Kon nyoe meunan? Nyoe. Jadi bék barangkaho. Jadi na bahasa lôn deungoe dua uroe nyoe, na kheueh lôn juga ikot terlibat dengan visi misi tanggai 26 buleuen 3. Nyoe hana. Aduen-aduen lôn meutuwah, lôn hana teulibat dalam visi misi jak grak ureuëng tanggai 26 buleuen 3 untuk jak demo keudeh. Karena hana meusoe tademo dan hana mupeue peukara. Jadi, grup atau jamaah Pang Sumatra nyoe hana meurusan ngon peukara tanggai 26. Uroe nyoe lôn peunyata droe, Pang Sumatra hana meurusan ngon peukara tanggai 26. Dan peukara rakan-rakan nyang sajan Pang Sumatra, jamaah GAM tuntut MoU, hana meurusan dan hana izin dan hareuem jak apabila hana meusoe tanggong jaweueb. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.